9 September 2020 ni salmari ni yagulo jesa MLA phano tumungno resignation letter roi rekha ke haifano bo thuya sak ni bage pension manchinai nei chungjotono sawi mano phiaba 9 September 2022 ni sakang tumungno resignation letter rekha ke pension batta mangla khnai chung abono bo sawi mano phiaba Abdi hai klaino Tripura khorango kaisa mangpli kasoi phaikha obokhe opti hai 23rd September 2020 ni salmario borongnang Ranjit Deborma kaisa Facebook o post peace khlaimani kasoi phaikha abdi hai klaino bosakha Karbook ni borongnang Burba Mohan Tripura MLA tini 23 September MLA achok thaini resignation assembly o thangi risinai bini loge thanai chini ha Bubagra Maharaj Pradyot Bikram Kishore Deborma no khobui teibo ojamara bono khabai khokbai lamsugo Tipra Motha hinki u pus nubai mani yagulo Tripura hastini bebag luku rokno sai ke sawi mankha abokha optihai 43 Karbook ni MLA borongnang Burba Mohan Tripura BJP Yakar Tipra Motha hap sinai